India Oil Company petrol 900 litre jangthu karthang atruck Hidipi Zero Point adung kekek along kepaprapik pen ajok chepharle phak ongdung ajangthu kanahok tekang. Dongkamukam Rongrupi tovarpi adung het jangthu kethai adim mate petrol pump kimi kangpupon. Duluni Teron arong along karlitang anima tokbipi aphan habit ingnar apran armudet. Karbi Anglong adangpi along Public Account Committee mate PAC abitung pen development aputhak kelang chari aphan kevang. Diki Sarbi arong amekar karlitang Sar-et Hanse huni kanti kepho ajok pini kecham mate kepangthirpon. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi tovarpi adung along jangthu kethai adim mate petrol pump kimi kangpupon. Bangso kangpupon along aluhi manpeng nangchetongdun Tilisram Ronghang akehai lapen VDC chairman akehai Ramson Rongpi lapen Bithung LAMPS chairman akehai Mon Bey lapen penang an akethe kiding atum nangchetongdun. Lasonsi labangso a petrol pump kangpupon ahemphu lake Dilip Terang lapen Sarsing Terang lapen Mongorsing Ronghang latumsi chepahemphuponlo. Lasonsi rat atum aphan isi kejoi ke abor nangkevanpi apot rat atum ta ning chingduk parpiklo. Lapen bangso kangpupon along Karbi Honghari aron pen bongkrok arnam pujirsi ingpuponlo. Lapen atirikam atum mate kachepahemphupon atum kipu ke lason henlo, ladak keklem kedam atum aphan pasiksak longle, kangri kangkrang pen patora dam longle, lasonsi rat atum aphan sitame methang ahormu methang adim alo pura chelangdunji aphansi choningripon. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Kamsia kesung do, petrol pump nang channel kadokave jangthu kethai kesung ta do, same kadore do. Lasi nelitum ta mathalo, nelitum alogot rat same rengjipo pusi nelitum same chesiklo, chesik chedangsi, mane mesen lapen pump sose hokpet pen nelitum same jangthu keji aphan bor-i. Like 24 hours lo kadi? 7 to 24 hours. Isi apor an chotji, adap isi apor pen, isi apor an chotji. Dongkamukam service station pu, laso ere petrol pump kangpuji aphan nelitum arjuding lo kabor-i, tame pini arni bang apor kimi arni nangle si nelitum pini kupon. Lapen laso petrol pump chepahemphupon komat abang? Oh, lake nelitum bangkethom lo. Pu Molsing Ronghang, lapen ke neli Dilip Terang, lapen ke Sarsing Terang. Nelitum bangkethom si chepahemphupon si la pini pachunpon. Lapen labangso petrol abang konat pensi kevanlo? Oh, labang ke Numaligarh. Numaligarh. Oh, Numaligarh pensi vangpo, lapen ke petrol pump amen abang ke ladak ke Nayara Energy Limited. La formerly Essar. Aphrang ke Essar company lo, Energy, Nayara pusi nangpindet, non abang Nayara Energy Limited. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency aparlo Aru achiklo niphai 6 arni porphai 11 ra chitim adap apor Duluni Teron arong amekar Sanek Rongpi achor karlitang anima tokbipi arta ningkan 30 aphan habit ingnar apran armudet. Alangsopo arta chiklo jon 6 aso aphan pamo tekang roklo. Bangso habit ingnar niphai 5 ajo pen han lokrok arong ajo ta penang an arong asor atum aphan parsiksak kanglang. Lapen hem re sitame penang an panahok tekanglang. Lapen hapu chekso anglong ari selve arlo kedamji pu ahut karlitang anima tokbipi lapen asopo aphan abang ke hem thikup along chetonglok seta karlitang anima tokbipi atum ta apran kachepajokji aphan adunghet Ronghang hem anatsi katlo. Seta kekat ketong un-edet ajoine Ronghang hem athikup alongsi phedunlok pen tengkhengdun pen apran armut tekangdetlo. Forest saikhi atum ta tongsekot pen paledunsi forest aron ateng pen apran kedamjoi karlitang anima tokbipi achor aphan 500 atangka pajir tekanglo. Lapen Baithalangso police atum ta birta arjulong pen adim aklong an paledunsi dead body abang cheparidengponsi postmortem keponji aphan chesikponlo. Pimpur dami karlitang Arvinson Ronghang aphan setame lasonsi sai kachoklem dam along amatsi habit ingnar apran armut tekanglo. Lason thakthaksi aphrang ta lason habit ingnar amonit aphan apran armut bomlo seta forest akhei atum pen thang keton kelang ponji asai ta dengpon pisi lason pho nangverlo lapen jongsi keton kelang asai jongsi forest akhei atum pen dengpon pelang pulote lasonsi rong arat atum kesung phobomlang pusi hadak arat atum ningjepon. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Patumi niphai 6 arni Aro achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Dillai Police Station angkang Hidipi Zero Point adu kekek along akaivang accident ver adim pini puthot adap porphai 10 ra minute 20 apor malom ihum petrol ajangthu karthangpon atruck bearing registration number NL07AA1087 kepaprapik ajok adu kekek along kopi koson pen lone chepharlephak. Katevor atum setame thangthelang bonta latum tongsekot pen kajui pusi pangthekponlo. Aphi Dillai raikom saikhi atum nangpalesi fire brigade Bokajan atum aphan birta pisi jangthu truck kangthurji aphan klemponlo. Labangso ajangthu atruck Dillai police atumsi cheparidengponlo. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey, News Desk Report, Pei News. Non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong ko-an kachingthur lapen keklem kedam ko-an keme keheno ma pu pen Assam along bang nerkep MLA atum EC committee mate Public Account Committee pu amen pen Karbi Anglong adangpi along sai amo keklem along an paledamsi lang charipon. Lasonsi Birla pen Rongplimplam atovar setame langdam. Lapen Manja Lumbajong Block along setame humridam pen Lumbajong Block BDO atum pen PAC along nangkedun atum aphan an manpeng Karbi apoho pen karchudun. Lasonsi PAC amaiphu ahin pen Karbi Anglong adangpi aphan kero kepajirkang keklem kedam mis. Manja pen nangkelo birta Kiran Hanse, News Desk Report, Pei News. এইটো আমি আপোনালোকে PWD ৰাস্তা দেখিছোঁ, আমি fair প্ৰাইচৰ দোকান চাইছোঁ, আমি অংগনবাদী, মডেল অংগনবাদী চেণ্টাৰ চাইছোঁ, টুৰিজিম চাইছোঁ, বিভিন্ন স্কিম চাই আহিছোঁ। এইবোৰ স্কিম চাই আপোনাৰ মনত কেনেকুৱা লাগিছে ছাৰ, ইয়াত দেখি, যিটো কামবোৰ দেখি? কামবিলাকতো ভালেই কৰিছে, বেয়া হোৱা নাই। এতিয়ালৈকে বেয়া স্কিম চকুত পৰা নাই। এতিয়ালৈকে যিকেইটা চাইছোঁ, ভাল হৈছে। Last question, sir. ইয়াত বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ বিজেপি চৰকাৰো আছে। এতিয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM। হয়, জানো। তেখেত বিষয়ে আপোনাৰ কিবা ক'ব নেকি? কিবা মন্তব্য দাঙি ধৰিব নেকি? না, ইয়াত যিহেতু অট'নমাছ কাউন্সিল, তেওঁ তাত গভৰ্ণমেণ্ট আছে, তুলিৰাম তেখেতৰ নেতৃত্বত, তেখেত নাই, তেখেত বেংগালুৰুলৈ গৈছে। তেখেতৰ হৈ পেলাই দুজন এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ আহি আমাক লগ কৰিছে, এজন বিধায়ক আহিছিল, তেওঁলোকে আমাক লগ কৰি সম্বৰ্ধনা জনাইছে। ইতিমধ্যে আপুনি আমাৰ অসম বিধানসভাৰ পৰা আহিছোঁ, Public Accounts Committee, Assembly Committee। ইয়াতে বিভিন্ন পাৰ্টিৰ বিধায়ক আছে, কিন্তু কমিটি এটাই। গতিকে পাৰ্টি ইয়াত বিজেপি আছে, এজিপি আছে, কংগ্ৰেছ আছে, ইউডিএফ আছে, ইউপিপিএল আছে, প্ৰত্যেক পাৰ্টিৰে সদস্য ইয়াত আছে। আঠজন বিধায়ক, পিএচি কমিটিৰ চেয়াৰমেন আৰু মেম্বাৰ। আমি বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা দুটাকৈ স্কিম চাইছোঁ। ইয়াতে অহাৰ উদ্দেশ্য, ইয়াত মাৰ্কেট শ্বেড এটা বনাইছে ডিআৰডিএৰ ফালৰ পৰা, মাৰ্কেট শ্বেডটো চাম, ভাল বনাইছে। গতিকে ৰাস্তাৰ কাষত ৱালটো ভাঙি দিলে ধুনীয়া মাৰ্কেট এটা হৈ যাব। Non birta angton pen arju-ik tha. Sar Et Hanse alangli somar bang kethom, Sar Rong Hanse, Milina Hansepi, Minuka Hansepi atum aphan pamo tekangsi kedamtang niphai 20 arni Hojai pen vangbom ahut Kumrakata arijap along Sar Et Hanse alangli kopai kelangno pen ajok menmen ingna maingnar katengkheng ajok apran dam nangjuilo. Lasi patumi niphai 6 arni alangli karjong hasi ning kepaphrangdun pameji aphan alangliphan kecham mate kepangthir asai keklem pon. Kesung kephovek ahem asor pen nangchiningridun alamthe ke lapu henlo. Nelitum aphan sorkar pen compensation nangpi nangji lapen Forest Department atum setame nelitum mekri meklang kedo along nanglangdun asonte meparji. Lapen kevangjilang apor ahut setame anut kaprek seta lapuson kesung kachetongtedetji aphan Forest Department atum keton kelangdun kenangsot binong. Athe lapuson atovar lake kaike si kevang kedam kachehelatver atovar binong lasi alanglitum lapuson tonlangle pulote mo aphi anut kaprek pho nangkok tahai. Lasi lapuson kesung kachetong longledetji aphan ta alanglitum pen pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Nekur ke, nerong abang ha Kabrong, Sar Kabrong pusi pu, anke nemen abang ke Sar Thek-ap pusi pu. Lasi nephan anak nangbirta lo, je netum sungdetlo, boidetlo. Si laso akesung pen kosonsi kechepajok ma pu, laso aputhak si nephan khobor nangbirta lo, lasi nethan nangparedunlo. Te lason sungdet boidetlo putang laso kesung abang kechokche. Lasi itum aphrang checham chingthi-et si nangphan non mephen damdet paling kali. Itum laso itum Karbi pen niyom niti do lapen itum so suwa suti pen itum kechepajokji aphan ke itum arpu alongsi dolo, lasi itum laso arpu pen suwa suti pen kechepajok nangji aphan ke itum cham ingthidet si laphan non kethilor abang aphan ha angsong chomri cholong sitame anang ledun longji pusi itum kurusar atum pen ta lasi kechechini. Lasi laso aputhak pen ansi si laphan non cham ingthidet pen do tangke nang ha chomrong me phangrang me ansi ledunpo pusi nelihin pen ta neneng arong si lason ladak hem asor aphan ta lasonsi nethan tekanglo. Lapen non hem damdet ta dak klemdet chokche, ha hem ta arbung ason pangthekang nangji lapen arbung pangthedet jadet lapen non nini thom aphi tangke anangtum ansorap ta bi nangji, antika latum la non kethilor abang ha chom me chomphang ledunde. Lansi nehin pen lansi ingtonkok, kardom. Arong, nemen ke Bikram Singh Hanse, non neli iklo, arnisi itum aghotona lo, pini abang ke dak itum abang kecham lo, kecham kangthilo, lasi aphong me, chom me pi kapachelepo pini abang ke, je pini arni, nening honduk dopik anlo, je forest atum ta neliphan dak vangve, police atum ta vangve, lasi neli ning honduk dopik anlo, pini arni ante neli ke nanglitum aphan lasi je nangchorolo, nanglitum Hamren abirta ta, lapen belek belek news channel atum ta, nanglitum aphan dak nanghomlidun na thek, kethek apot neli ahin pen ke nanglitum aphan rilo. De laso ne kebisi lo mati non abang ke. Ko-an ne kesung non chechinilo. De forest atum ta kosonlo. De non abang nephan akhobor ta ave, abirta ta ave. Itum nangsi ingnar aphan akeng ba apji pachethok seta apji seta non amatlo itum aphan ke nang arrest ponpo. Monit inut thilot hedi latum nang care-ji. De, kalima kalang. De, rat atum ta nangtum chininon. Je lason kosonlo ason ke. De Hojai district a forest atum, jilitum nelitum Karbi Anglong pen hadak kejui dang kedam. Badu amonit atum ta hadak damji. Je pinanso banghini ta damji, ba Okorjang ta jui damji, ba Risomar ta damji. Monit atum halaso adim along gaip chok pon. Ningduklo. Chiklo 26 arni kepho, nelitum akorte Saret Hanse alangli PTCL along si cherap ponbom. Non mekri meklanglo, ahem asor, osomar bihek bikrai lang. Lasi neli pudet be as a whole, as a public general neli non het pen kali alangli pen ta chechini, non het pen kali dingklui pen arjulonglok amat nelitum ta pini alanglitum e Karbi aso Karbak aso thoi inglong do setame itum porom puthi dokok laso checham nangji pule kecham arni vanglo. Lasi itum ta kurusar atum ta chorolo. Lapen media hoi neli pachini kangtung ke lahelo. Ahok. Ilitum alangli non hejong chu hoptai ruvelang. Non ahem asor nelitum jirpo jirpi dong rat atum ta mekri meklanglo. Bonsetame isi neli public hoi pachini kangtung ke lahelo. Jak alangli kephovek adim Tumpreng aparai along isi a-reserve do. Adim amen kopi ma ente ho, reserve do ladak. Ahok, lake Nagaon district, bonsetame dak Forest Department raikom sakhi atum, lapen police personnel atum, alanglitum athema main approach road